Leikashiya UTBC wui church member bing, aja ngathor nashi Pastor Reverend Somina ili atam khuimilu chiwui vang arui ili rāda khaleina. Nathumli video through eina khangazek atam samphangda ningshiya. Varivarana ithumli shongfa sāmida hithāda samphang ngasakla Varewui khangarānna kaji khui. Aja ngathor ina kashika nathumli share sāngai hi, Paulna Vareshi akha sāda, Paulna Jishu Khristali kashurwui kachot kachāng kaphungwui maramli hāngngai kala chiwui thili, chili ngasoda ithum kathāda Vareshi akha sāra khala kaji hāngngai jina. I iwui chowkili pamngaina, iwui shimli pulpit maleithumda, hi eina ili kapyangmilu. Ithum Vareshi kasā hi, ithum maram leilaga Vareshi kasāna, Jishu Khristali kashurabingli Vareshi kasā hona. Kashurabing chi khipākhala kajila yangngarumsa. Paulna Sanhedrin wui member akha sāda, Jihudiwui ain khamayona mi chi, Paul hina Jishu Khristali samphanglaga ali shurphok kahai tharanli, awui Proho Jishuli kashurwui malung kazang, awui commitment hi kayākha thukkhala kaji ithum kachungkhala pākhuihaira. New Testament kachungkha hi ana kakapina. Vareshi kathāda ringra khala, Proho Jishuli kathāda nganaida okthuira khala kaji kachungkha awui eina khamatuina. 2 Corinthians chapter 11, verse 16 eina pātākha, Paulna a khipākhala kaji hi defend sāi. I Jihudinaona, Rome citizen na, i Jishuli kashur tharanli, ili kayākha kharek kharek haira khala kaji maramli. Ana hili hānga, ili kashaola shaomihaira, ngalungla thamma, mari einala shaowa, phāthoplila zanga. Chili lāngda, jahaz kakailila zanglaga, tarali ngathor ngazin, maphākhuila tarali ngaphongla zatlaga okthui kharāna. Ili tukhuikida sāda, yamshokta, window wui eina kharali choshokla yamkashoka mina jina. Persecution, ana nganinghaiya, Jishu Khristawui vang nganinghai vang eina i hithāda kachot samkaphangna kaji Paulna hāngda lei. Ithumva khikhala, Proho Jishuna ithumli kharinga huikhamiya mirin mikahai tharanli, ithum Proho Jishuwui vang total commitment hi darkar kasāna. Salvation huikhami hiya khalemna. Khalem eina khamiya huikhamina. Chieina ithum ringphālāka, maringphālāka. Proho Jishuna khalem hi eina huikhami hi mamisāsi kajiva, ina vākhui kashapa pangshap akhala maleimana. Ina vāngpaikhui kashapa akhala maleimana. Ina ngahomkhui kashapa maleimana. Ina lokhui kashapala maleimana. Ili khalem eina Jishuna iwui morei chi masāranglakhala, i mapharāranglakha, cross li thimihaida, ana chotchāngmihaida, iva chili mangli shitsangda, cross mangā chieina i kahui samkaphangna. Chiwui vang Varivarali ningshi. Nala ningshiki kajina. Na huikhami samphanghai mi sākha, chi Varivarali ningkashi phongshokki kajina. Khalem eina khamina. Ina example eina haophoka. Ithum avāva sākahaiyabing, avāva sākahaibing hina thei. Ithum naobing, nao mikahai tharanli, Varivarana ithumli nao khami tharanli, ithum ringphālāka. Ringphānai. Phakazā langvai. Hokla taithat. Church li dedication sāi. Ishi nao hi Varivarana ungsāranu, nawui vang kho da chikat kahaina. Kha atam kachungkhava nao hi rarkakā tharanli ithum malaihaowa. Kala nao rarkakā hi pailāk eina manganaokāpai. Nao akha khanganao, aruihonwui nao akha pharātālaga, awui 17 makakakā hi pākāsi kajiva, nao akhali aja eina haophoklaga lupā crore eina zangki khanganaoli. Khalem eina samkaphangna. Kha khanganaoli chotlāk kahaina. Ali kashan kachon lokhami, sheba sākhami, kashak kazā khami, kashi katamli thānkazat, katonga hi chotlāk kahaina. Salvation is free, but growing is not free. Naongarā hi ithumli khalem eina mikahaina, khanganaokā hiva mapaimana. Chithākha eina, ithumna Jishu Khrista khuisanghai mibing hina, ithum akshida khuisanghai mibingna, ara khi sāra khala, ithum cross chili yanglaga, ithum zatki kajina. Bible li hānghaiya, "Work out your own salvation." Na khalattawui huikhami chi, na khalatta ot sālaga khuishoklu. Khikhala chiva, work out your own salvation chi khikhala? Ithumli Jishuli khuisangkahai tharanli, ithum rarkā mamānki kajina, kajina wo. Rarkakā mamān kaji hili, kharar, rarkakā hili, iwui pangshap tarākha zang wo. I khalem eina mararkāpai. Khalem eina mahakkāpai. Ishi nao chi leihaowa jida pharātāhaida, anao chi mararphāphāmana. Nao chi avā avāna chotlāk eina sāmathāmilaga, mi zā mi manglaga rarkakāna. Tamchitheilaga rarkakāna. Chithākhamei eina salvation hi rarkā mamānki kajina. Chieina na ot sāra jida. Huikhami samphangkahaiya mina ot sāra jida. Na ot masāakha nawui huikhami chi vāthihaora jida. Vākaothathaora. Thingrong linghailaga, tara machaimiakha, kaohailaga, thikahai thāda, thingronglila tara chaikhami, har sangmilaga yangkhami china thingrong khamathā kashokna. Athei arai chi khamathāna. Chithākhamei eina nala ot sāra. Khi otkhala ithumna sāki kaji hi, kaji yangngai kajina. Khi otkhala ithum sāki kaji hi. Rarkasang tharanli athei matheiki kajina. Ithum mi khanganaolila, athei shirai khalinglila, rarsang mamānlaga, athei shirai makharakha, mamatheiakha, thingrong chi aremana. Mi nganao mamānakha, vāshoiakha, chila shoikahaina. Chiwui vang eina ithum athei khamathei chi phāki kajina. Varewui vangva athei chi khikhala? Fruit of the Spirit jida. Galatians 5:22 li hānga. Fruit of the Spirit. Manglāwui athei. Khikhala atheibing chi? Rarkasang tharanli athei hi matheiki kajina. Athei chi khikhala? Leikashiya, leishi katheiya jida chi. Leikashi chi mamana. Leishi katheiya. Khamathāna joy. Chingri kahaiya peace. Khāng katheiya patience. Lumashan katheiya kindness. Khamathā ot kasā goodness. Faithfulness, mashungda kasā. Gentleness, gyan tālāk eina kazat mi. Kala akhalatta khāng katheiya self control hi khalei hi Proho Jishuli kazangwui atheina jida. Jishuli zanghailaga, huimihailaga, ithum hi maleiakha, iva athei chi makhaleina. Chieina athei leikhavai vang ithum khi sāra khala? Athei makhaleiya Vareshi tarākha leina. Ithumva imaramli athei makhaleiya Vareshina chunghaina. Chili khi hokhala, chipsitwui eina cultural Christianity. Vareshi chi ishāvāna sāhaida, ishāwola Vareshi sāhaida, ila Vareshi kasāna. Vareshiwui athei chi maleiluimana. Vareshi kasāwui maramla maleimana. Thāda aming eina Vareshi kasā, akor eina Vareshi kasā. Cultural Christianity. Iram hi ara cultural Christianity zatda lei. Church makāna chunga. UTBC Ukhrulli. Mi thingkha kai, thingkha chi khikha maning. Hakhameili, Ukhrul Church li, katonga, ara Hungpung kazip phung eina Hungpungva, ara FCS, FCI wui godown chili tangtāshungva, church li mi kakā hi, mi thing 10 makāmana. Sunday li, aruihon church makāmana, thākha makāthathala pamdalei nara. Kha church kakā hi mi thing 10 makāmana. Thing 10 makāakha, Ukhrulli thing 7, 8da leida khalei hi, Ukhrul mibing hi Vareshila? Ukhrul Vare mibing hi thukta Vareshi sāda leila? Jishuli kashurwui maram chi theida ot sāda leila? Kaji hi saklāk eina question kasā darkar sai. Thākha ithum khi sāra khala? Ithum athei khamathei, athei chi samphangkhavai vang ithum khi sāra khala? Series of things. Tarākha sākhavai leidalei. Kha tarākha mayangsa. Akha khani mayanghaosa. Athang ina hānghaira, huikhami hiva khalem eina samphang. Kha huikhami hi ithumli leishonkhavai vang ithum ot sāra. Khi ot sāra khala? Firstly, purity and sanctity. Purity, ithum phasā hi tharda, pure sālāk eina, phasā kathar jiakha ravai kathar maningna, wuklung kathara, ning kathara, mashungda sākhangaiya, athang fruit of the Spirit kajipa hi leikhavai vang ithum sāphalungra. Purity of life. Mashungda okathui kaji ithum darkar sālāk haowa. Imaramli chi sānā kahaina. Purity hi darkar sānā kahaina. Church li sānā kahaina. Imaramli sānā kahaina. Ithum town li kapambing purity of life hi sānā kahaina. Ithum mi akha eina mi akha kathāda okthuira khala kaji ithum kathei darkar sai. Sanctity, tharkhangasaka, sanctity of the church, sanctity of pulpit, sanctity of scripture, sanctity of life kaji darkar sānā kahaina. Chieina ithumna Jishuli kashur tharanli, ithum ali focus sālaga kazat hi darkar sai. Atam kachungkha ithum ot kasālila Vareli malaihailaga, vāsāhailaga ithum hanunga. Ithum seihā sāhaira ji, kha Vareli mashurmana. Hiliva, Proho Jishuli kashur hiva, ngara 30 eina khipālila mayangluila jida. Hiliva, Luke chapter 9 verse 63 li hānghaiva, khipā khipākhana lui khavā mina langkon, seiwui langkon chili sanglaga, akashida zathaiakha, maring mangareiungpaimana jina. Ngareiunghaiakha, ava Jishuli kashur chi matik machāmana. Khiwui vang khala, sei langkon sanglaga, sei lui kazat tharanli, khanukvak yangunghaiakha, mashoda makhaida zathaowa. Chiwui vang eina ava mayangungpailuimana. Jishuli zanghaiyabing chi, akashida Jishuli shurhaiyabing chi, mangareiungpaimana. Kha khanukli mayangungluipaimana, ali shurtitna zatphungra jida. Ithum shurda leila? Ithum otsakli shurda leila? Kakhaneli, love your God with all your heart jida. Nawui Varivara chili nawui wuklung katonga, yang kazanga, pangshap katongala sanglaga leishilu jida. Khikhala, i pangshap katonga zanglaga leishi chi khikhala, iwui yang katonga zanglaga leishi chi khikhala, iwui wuklung katonga zanglaga leishi chi khikhala, iwui khalei katonga zanglaga leishi chi khikhala. Jishuna Peterli kahāng tui. No? John 21:15 to 19 li hānghaina. Peterna Jishuli cross li khuihaokida kasā atam tharanli, ali shurzatlaga, Rome shipaibing china, kala nganingda khaleibing china, hiva Jishuli kashura mi pa china da kahāng tharan, i maningmana, maningmana da, a Vareli Jishuli, i maning, Jishu kashur maningmana da hānghaoda. Chi kahāng atam tharanli, ana kathumshida, i maningmana da kahānghaoda. Kha Jishu thihailaga, ringunghai tharanli, awui sākhangathabingli samphanglaga, khararchan sālaga kapam atam tharanli, Peterli Jishuna chānngazek. Jishuna ngahāna, Peter, na ili leishila? Ma, Proho, nana thei, i nali leishi. Chithākha, iwui yaonao, anao, yaonao hili mizālu. Feed my sheep, feed my lamb. Ma, Proho, ina leishi. Jishuna kakhaneli, Peter, nali ili leishi khala? Peter wukhanangda ngahānkai, Ma, Jishu, ina nali leishi. Iwui yaoli homlu. Yao chi hakhaibingli, iwui yaobingli homlu. Kakathumali Jishuna, Peter, nali leishila? Kaji tharanli Bible li hānghaiva, Peter wukhanang haowa. Kala mangahānkarar chang. Ma, ina leishi kaji tharanli, iwui yaobing chili nana thanzatlu, mizālu da. Maram tarākha eina hānghaina. Nganuilakha eina, kharar eina, katang eina la yang. Jishuna ali hukum mikahaina. Na Jishuli leishi khala kaji question kasāna. Chithāda sāda Peterna kathi eina tangda Jishuli shurda, Proho Jishuli shurda, Proho Jishu vang vāthimi. Ithum Jishuli zanghaibingva, arai ithum mangacheiluipai. Ithum mashurphalungra. Ithum chiwui athishurda okthuiphalungra. Hili yangtālakha, iwui lan, iwui yang, iwui naongarā, iwui family katonga Jishuli zang shurki kajina. Ithumna chi kashur tharanli, ithumna okathuili leida khaleili atam tharanli, Proho Jishu otram khangatha tharan, mashungda, nganingda zatakha, Varena ili thanmira. Iwui otsak, iwui lan, iwui shimkhur katonga hi Varewui vangna kaji miki kajina. Iwui nao Vareli miki kajina. Ithumna leida khalei atam hi, mikumo hi, chungmahāng shini hāngchishat kākahai tharanli, mai ringsālapai, kha awui pangshap chi shimānvākahaina. Hili ithum theiki kajiva, we live on borrowed time. Varena mikahai atamli okthuidalei kaji hi mamalaisa. Ithumli mikahai atamli okthui chi. Hi atam hi awui limit lei. Atam hili ithum Vareli otram mathāda ngathasa kaji hāngngai. Khanao sāda Paulna athang hānghai, I Jishuli kashurwui vang eina ili hiyākha rekhareka, I hiyākha chota, I thāla nganinga kaji maramli hānga. Chithākhamei eina ithum hi Jishuwui raimina. Raimibing hi khi sāra khala kaji ithum yangsa. Raimiva rai vāki kajina, otram ngathaki kajina, iwui private mang vā. Iva sālu kajili sāki, i vālu kajili vāki. Mili mangachimara. Ithum miyur Tangkhul kathā hi mi mai yangnai. Mina khi hānghaora khala, iya ashina khi hānghaora khala, athumna ili khi hāngra khala kaji hi ithum mi mai yangnai. Jishuva mi mayang. Jishuli kashurabing chiya, Proho Jishuna khi hāngra khala kaji pana khamataina. Proho Jishuna khi sāngasakngaira khala kaji pana khamataina. Ili mina mayangngaimara. Mina khamatuila leira. Ili thikhavaila sāra. Kha i Proho Jishuli shitsanglaga Varena ili sālu kajina, kachina jiakha, i khipālikha mangachila sāki kajina. Paulna mangachilākla, kathi eina tangda avālaga vākathi. Sākhangathabing, Jishuli shitkasangabing, Proho Jishuna sālu kaji chi mangachilākla sāna. Khanaowa sāda hili ina hānghaiva, imaramli persecution, rekakharek rāra masāla, rāphokhaina. Ithum church li persecution rādalei. Indirect eina rādalei arui. Government wui eina rādalei. Arui thāla church makāpaimara ji. Rādalei. Kha mi khangateibingva kāpai. Ot sāpai. Mi shākhala kazippai. Shākhanila kazippai. Kha church li makazippaimara ji. Indirect way of persecution. Hithākhamei eina ithumli rākharphara. Kala ithumli rekharekda rāki kaji hi, atei ayarwui mi eina matakhak kahaiya mi alung eina pangda marāmara. Khamataiyava imaramwui mina rāsāra ithumli. Ithumli rekharekki kaji hi ithum alung eina rekharekra. Ithumli question sāki kaji, nawui shitkasang sāki, question sāki kaji hi iwui community na sāra. Ithum ngarānki kajina. Ithumli indirect eina arui rāphokhaina. Ithum ngarānsa. Ithum nganingkashap sāsa. Ithum shitkasangli nganingkashap sāsa. Imaramli arui aya achonthang alungli saffron sari, yaingang sari shaksālaga Ukhrulli tarākha zatdalei. Ithumli yur khangateiwui, dharma khangatei hi rāzangkhavai vang pangtak eina sādalei. Hi rākazang tharanli ithumli chungkha rekakharek rāra. Chili lāngda India wui mayā khangarok athishurda, ithumna pākhui athishurda, district kachivali Hindu wui khorumkahai shim avava government na sāmira dalei dalei. Ukhrulli rāsāhaora. Ukhrulli leidalei. Kha chi khamatai maning. Khamatai akha rāsāhaora. Hi ithum kathāda ngararkasi. Ithum kathāda ngahānkasi. A jisila, ngai jisila, kathāda sāsi. Ithum mi kachungkha chili kashurla zanghaora. Kashurla tarākha zanghaira. Arui political party li kashur tarākha zanghaira. Dharmali makhamayā mi tarākha shokhaira. Ithum kathāhaosi. Vareshi kasāda ithum kathāda nganingsi khala. I khanganing darkar sai, na khanganing darkar sai. Paulna iliva rekhareka, i nganinga kaji thākhamei eina, ila nganingkashap sāsa. Proho Jishuli ithum yanglaga, athei khamatheiya Vareshi akha sāsa. Leishi katheiya, leikashi maningna, leishi katheiya, ringkaphā, chingri kahaiya, khangatheiya, khamathā kasā, khamashunga, mashungda kazata, khanima mi, kala ikhalatta khangkatheiya, ot chi sāsa. Proho Jishuli kashura hi Aman zak, saka, chot. Ithumna Vareshi kasā hi phareklāk eina sākha ringphālāk kahai thai. Maringphāmana. Maringphāmana kaja Proho Jishuli kazang ringphai. Kha ithumli reka khare kharā hi nganinglaga kasā hi, hi ithum nganinglaga zatki kaji. Ringkaphā eina, maso kachikat eina zathaiakha, Vare Jishuli khokharum, kala ali kashur hi ringkaphā eina maso chikat chitharanli, pangshapla sangmira, nali ngachonmira. Nawui shimkhurli ngachonkhami sāranu, nali Varivarana sokhami sāranu, Proho Jishu vang nganingkashap mi sāranu. Varewui leikashi, sokhami chi nali leimichingranu kaji hi hāngngai. Nawui seihā kasā Varivarana ngahānkāmiranu. Varivarana nali ngasomichingranu. Ivai zulu. Amen.